Tinggal lanjut proses finishing ya teman-teman ya. Sebelum di clear, kita haluskan dulu permukaan daripada kayunya, baik gagangnya maupun sarungnya. Untuk penampakan bilahnya seperti ini dari pisau Tramontina teman-teman ya. Nih Tramontina. Sebelumnya kita perlu membuat amplas velcro. Yang paling mudah beli saja di online sudah banyak. Tapi kalau saya pribadi lebih suka menggunakan amplas materan yang dibuat secara manual. Dan bagaimana cara membuatnya? Yuk mari kita buat bersama. Yang pertama, sediakan dulu bantalannya atau dudukannya yang seperti ini, bisa dibeli di online. Yang kedua, sediakan amplasnya. Kalau saya menggunakan amplas 400. Yuk mari kita langsung saja buat. Pertama, buat seukuran ini, kira-kira langsung saja disobek. Jadinya seperti ini. Nanti kurang lebih akan seperti ini, nanti kita pola menjadi bulatan. Cara menempelkannya, gunakan lem kuning ya, lem seperti lem Ibon, lem Fok, ataupun lem yang lainnya. Untuk hasilnya seperti ini ya teman-teman ya, kurang lebihnya seperti ini. Sip. Langsung saja kita gunakan, kita pasang di gerindanya. Tinggal kita pasangin saja seperti ini. Ini kita tunggu sampai benar-benar kering. Sekarang saatnya finishing dasar menggunakan amplas velcro yang kita buat tadi sebelum kita amplas secara manual. Pastikan menggunakan masker karena kebul banget. Setelah finishing dasar menggunakan amplas yang kita buat tadi, sekarang saatnya kita amplas secara manual menggunakan potongan amplas grid 400. Ini yang butuh kesabaran. Kalau di sini teman-teman ya, sampai benar-benar halus. Untuk masalah gridnya sesuaikan saja. Bila di grid 400 dirasa kurang halus, bisa dinaikkan di grid 600, 800, 1000, 2000 dan seterusnya sampai sehalus yang diinginkan. Ini saya percepat saja ya teman-teman ya, biar durasinya nggak terlalu panjang. Setelah dirasa sudah halus, kita lanjut ke proses penyemprotan. Biasa saya menggunakan clear dari Diton Premium dan saya biasa melakukan penyemprotan itu 3 kali penyemprotan. Untuk tahap pertama itu saya lakukan dengan penyemprotan yang tipis-tipis dulu, ditunggu sampai kering, kemudian penyemprotan kedua ditunggu sampai kering sampai penyemprotan ketiga. Dan bila dirasa di penyemprotan ketiga kurang kinclong, teman-teman bisa tambahkan lagi penyemprotan yang keempat, kelima, dan seterusnya sampai didapatkan kekinclongan yang teman-teman inginkan. Tanpa berlama-lama, langsung saja kita
semprot. Sebelum disemprotkan, pastikan dikocok-kocok dulu ya teman-teman ya, dikocok-kocok dulu. Kita tunggu sampai kering. Akhirnya sampai di penyemprotan yang terakhir atau yang ketiga kalinya. Kita tunggu sampai benar-benar kering. Bagaimana hasilnya? Kita lihat bersama nanti. Alhamdulillahirrahmanirrahim, akhirnya beres sudah proses finishingnya untuk hari ini. Untuk hasilnya seperti ini ya teman-teman ya. Nah, bisa dilihat sendiri. Tinggal proses pengasahan. Ini belum tajam, jadi nanti perlu diasah ulang. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah melihat video ini sampai selesai. Saya ucapkan syukran wa jazakumullahu khairan katsiran. Semoga Allah memberikan yang terbaik untuk teman-teman semuanya, kesehatan dan rezeki yang berlimpah ruah. Jangan lupa di-subscribe, like, comment, and share bila dirasa video ini berguna dan bermanfaat.